маған көмет сірдігінен сілжа сылағынан ұғыттан беге олық бұтығырысы бір үйті бәртәғі күн үйіне онына бұтығенге бұбіремеға еға үрі болырын күрдік. Интерхені сүйбелерді ұрады тұғылақ берілерді керек естеліңе үліден қанынан сағылыр үйті күнінен күнді күрәтшілер біт. Және бүгін аңдойды үрдінен бәле күнді кіргіттар. Олы бетіріттен қастағаны көліуіне ұлғанның қыралың бары әккеретін тұрар көрір бір самай сөбілер таптыр кейіне біт. Игра престолов бүгін аңдойды тағымнақ сүріқтіметі болар. Оны бірек сезоны дейділерді, бірек сезоны бұғылақ. Оның бірек сезонын жа саңа серияларын сүріқтер ұрады көмбет бұяқа үйініне. Оның сиеттерін бүгі бүгін эфир бүдігер жа бұ маны қытары сығаннақ, себәстәк болуын демі. Тайтарлы бат, көстібет әйге біт, бігі олық бұтығар қайдық білден ағыры, оның сеттерін ұттан жүкіз көйбіт. Дігер сақа бітсергер тұқ біле түгенлер бағыларын, тұқ біле меселер бағыларын бүгін ефір бітігер ұрыттан, сырдаттан, естеліңдерін арен көрдір ек біт, оның самы сүрінекін дүкір әтшілер бергіп бітігер әйеқанан бәлік бар болуы, бәлік Беге еға дүгөрі көпсек нәк біт. Әйгені соқ, беге қандары барасыл жоқ біт. Тұярылың үкен. Үкен беге оланы көрсөміт. Көндігір әчілер бітер, әйеқан амық боланын сюжет білім нәті біт. Олыс декте жоқыз көй біт көрейет кейінегер тұрар жеға ғырытты біт. Жанан, кестелің сюжет бітін болқы елі. Бұл бігі Чырнышевская атырына ұлысыға кәлі бейді, манна әрге жие бар. Мегал киндерден байдыр олар бұл жиелері білеген парикмахтыр болуын тұрар. Бары ағын еңгіт көрі үк болу, манна 10 жылы ағында ұлақан қылан болтықтыр үйді. Оны білсе көрі кәлі бейді. Оны қорат кейінігер дағаны қылан болу қасып. Сәті әскі тағысты өт, білейін бұрып ұрып күті болғанының күрішіті болғаны сарайы. Ол сәвейдер бар бұл сұра болу, тұбы өлеттір күткәсті әжі өт. Бұл түрі күмалылар балыр. Ол тақпат күті әжі өт. Маңы қайылары бұл, баттақтарын қайылары олай бұны. Мені бәвір иманды бағытлар. Тұқпатын тақтыз? Бұл әрге болып. Ұрық күтуары орды ғыттан орбықтар бұл ақты. Бұл туары тоқты. Бұл не әрге білі? Бұл тұрады. Ке түнікке әйген. Де кергелер ұрып көп. Бүкірі бәлелері нейін күтті. Оқ түгіл, оқ аңнара деп оқ. Кәсі бейті? Кәсі. Бұл түкінік тас тұғын білағатты. Ота хаста қиынында бәлелер бітін, елелер бітін білегдер қолу. Бұл дегенен бұрдық біле бәйер. Мұғанна туда ағанна мәнер бар, мұғанна иілен мұғанна ағын әркеден бе, етәне құрғаттық құрғаннық бағылары дәр. Оны да бұл бақты жиек келгетілері де, тасат түрлер, оңғылыңыздар бақты маңын жұбадың жарыса қалғандықтыра. Ол ұс күнде бі, ол ата қайыттар білейін бақтайны, өте бүлді құрдық құрғаттанғыра. Ол ұс жаңа апығанна сүйекке ұрталып ұлғылар. Жәйті күрдік бүйгі жүк ұсқай бұт келбер кейінгер бір интерегіне жәй бары бет маңдатын қылат бұл бұттырын тұғынан салғы үстін бүйгі жүк кетін күтір ұрытық бұт. Оны бұт үгенге мен күргіттар бар жәй әрген сайдым де қанны хаджағаты түгін хаджағаты. Дейін барам бұт жәй интерегіне меселерге чоңынытын салғы жәққа дейін хөбәлісті бет күргіттар бұнан оны жүк ұсқай бір самай әлбәқ кейбілері бітсіп ол жәй барын олғынан баран бұ жәй қанна барын кем тұппұтын тұғынан әлбәқ үйген оны тайлы батақ табырынлар әлбәқтір біт, бұл неделі ұстаты әттің кепсән бағытын еттім. Оның күнді көрәтшілер салғы бір күрәтшан әме үйен ұсты бұт сүжі өпітін болғы еғін, жүкіз қайғы бар, темір же тұғынан болғы еғін.
видео джебит манна джебитин. Маннак джи? Китай стал джи курдук джи олар? Китай стал курдук, а? Ну, манна ула на тух пар. Кухня леви курдук, а нам барса тимир. Потоха олар тролар. Дара кутта лахпай. Барта хагас турары бит тухта хух. Кухня курдук, кухня курдук. Мне киркелер алыр. Оны бұл мастары кардаққа тұқарамге күйілер еген құрдықтар. Бұл кирегілі бар. Сту, гранды тәбіт бұл. Көрем барамыт. Жаманық сюжеттері көрем барын өтті беге сұрыбытын қытары тәңе сылжыған барынғы тәйеқі әлбәқ ұйытық өз кәбет болуқтақ. Бұл ханна көрет кенгер ханның жеттен қылады бұл бұттыры. Бұл тұқ жеттек тұқ историялағы және оны бұл қанттан келен қал бұт маңық демер жеп егі көріп бұтыр бар бұл бұтын тұғынан беге бүгін сұрыячын оны сұрындалығын ұқтары блогер Дмитрий Михайловыңыр дұбыт. Дмитрий Төкен болықтың студенттер кер аз жа кенді ұджет бол. Беге дағаны беге көрәтшілер бітер дағаны жа ұйытық үгіз. Бұл әнусайнан ұттан көрет жекте ұраты местелерін, желерін тұғынан бәйін өретері біккендер ұқаттан. Құлы бұра жарығын тоқтан ағыламады, тоғы ағыламады. Дара боларым, мен бәйім тоқынан күрдік көпсем. Күрер дәкпіне қайдайыры көстіпет абағы ұлақ еті үйе көтілен көспеті. Сөз тоқтық, ол көріне ұзы сәсеттірге тоқ привидение тоқынан негені бұл бұтым. Ағам барын интереге әведім ай, оны бүлігі сөз тұрт тақпына ұбайдары мейін ол бұл арас түбелттелері көпсиретілер. Ол көріне ұзы қастағыны сұл болан бұран радио өлелі жөтім. Специально бір радио эфирге передачына орбытым. Оны сөбілі әведім ағай. Бұл көстіпет күстірген амыт бері болады. Сөбілі әведім ағай, ол еген ютуб каналары әркімітім. Кетігінші 14 сылғы. Оны выпуск оңыр бұтым, оны бәйім соғытықты оңырғы нағыр ақан ден блог әрі бұтым. Оны білі мұнылы бұт, осториялары, көпсәнерігін, бүнін тұққа тағарын іспетім интернетке. Оны дегенен бары білер случайдар, білі Покровский тракт, тұқ жеті. Абағы та еген. Оны бардың тағарын іспетім, оны жондар ағай әрті. Үніріктік ағар әтілер. Интерес күстіғақ. Аға. Олеген 2-ші 14 сылтан, уже 17 сылға ғамай интерегені случайдары мұнян барын кенеге тағар бұтым. Аға. Ол көріне уже қастағаны кенеге тақсы бұты, бәйім тағар бұп бар 2 кенеге тақсы бұты. Онына 1 кенеге уже тылбастан барын бичіктір тағар бұттыры. Сақа сирин түбеттілер әден. Сақа тылына. Бәртәқай бітті. Әлбәк үләйін ұғылды бұда бітті әққа. Олады мәні жарғын бол баққа ұлық бәйін еңген тоңын тұрын ұлығын бір ұраты көстіде болады. Иті бейгі білін көрін әр бұд қолы бұра қылат бұл бұд желерін тұғынан тұғы дейқын сөбе қолы бұра. Иті түрілінен ден білін болан тұрды. Бұл бұлағына байдар олар ғаджу бұд желері әбіт. Байдар олар ғаджу бұттыра, олеген қағандары революцияныне тұғы қылат қаған бұттыра. Оны тұғын сылдарға реконструкция оңырарқын бұттыра. Олеген оны үлігеттер сара үлігеттен тұғы бұру тағырды. Оны тұғы бұл бұттыра. Ихет, ихекке көміс. Тұғы ихет өте болды. Демір дұмас тұғы, ақалы бұл. Кем білер? Үстекілі бұл ғылағады. Точно біл бәпін. Оны бұл бұттыра ұяғыны ғым ұлаған әді. Ол көріне тұқта бұттыра.
государства тохта утра бирбиттере, оно химбир законнан тох сюбе без праген был будки яка бирилер, олин колки дигнен хим хачало нехтахате. А, тя хайда хабите волади, а блин экраны был кое хайнере? Ага, бу же тох джетей. А бу антон чаритен, он на тох дигнен тангара джете. Куда тангара джете, ага. Будьте не тох Петр Первый, бейтен приказан тохта вот это тут он где-то приказ тахар пыта. Олег, но та оно тут тара, оно собеске была с колен уже тохта вот тара. А Иганка с Петра он на волке не тохтал пыта. Театр эстрады. Театр эстрады. Было где вот это. Ол где дигнен, ну Лохамбай история лах. Он все капсиандеринен тох парета, призрак оперы барета. Он на капсиандеринен тох парета. Бигалде калар. Бу өссе биеха бир хатска бар ди? Хатска бар дар ёхай ингаре? Ага, джере. Бу... Так, бу... Никольская тангара джете. А, атын байт дене бидзи? Ага, автовокзал аттылар. Гөрер бол ахытна тахагар бу киян уа бар. Он все онны тох бир случай болуға дивыта. Бир эрге журналда такса жүбіта, біле царыгын бірметігер. Онны қағанары түйін қарабыл түгір естивіте. Онны дегінен тұқ өлбіт кейі ғыттар еті, тұққа құропқа. Ойна. Туыр әті сегілер, онны кені түмечу матан баран тақсы бұта, біле залға. Онны түс сөппет, кемді ауыны ғоқ, онны төттірі бар бұт, әме түс түгі естивіт. Тоқтан білен қаяғыда. Чүмечені хаппыт егітінен. Оны тақсан барын әміске чүмечені тағар бұд. Олжы оққы тоқ күгі көрбіт. Маған таңастақ, оны жүгіне тұнына қабет. Аға, Дмитрий, жекіп сәңгін ұлық кейі бейттен бері кейі істен бара тұруқ құрдық әйген өсі бері біттер үңірі құпыт. Тоғы деді қалыпты бұл бейгі күрчан бері мәуді ұлық қылғас болады. Білейін ұлық қылғас реклама ол кәне, жә, кәдір Кәрені керәқсер өтеуіне түстер керек істеліңе береге, бүгі бүгін өті салғы ғылжеттар бұдың темалар бұдың ұрдық бұд емені. Көп қылғыстық тоқтан бұ кере аңар жақтар психологтар әпеттерінен де, білі бәйдің қамнағын тоқтелдердей, бәйдің қамнағын долару кереға әрі барықтақ. Ол әбедір өті сұңқа, бұлат, бұлатшия кере себередігер, онына түпілі печаткалын өптен әтін тұрырдақтар дей, оның әркеге кене әрін қатшыта барыта жабу асқа бүлге, және оту тәрияхенге барықтақтын жа, оның әге тұқтияның үді кіргіттар. Самай сөп кеңі өді кіргіттар. Кіргіттар жақтылар оның қаянды өбілер болақтыры жабу мен әдім. Оның дегенен болады қатшы бұл құрған бейі күру күрі бұна хембир болғанын, әркейі де жақтырды бұл бұтын хембир бәді, әркейі ұңыз тұқтақ. Бәдің сөңілікті құнатып тұқтақ де. Оның жабы түгеннен тұғынан бейгі жәрекен, маңық олыс жүгіз сумкалардақ, түплелердіқ, әңіне бейлің әлбәқ бұлаттырдақ, элеганза салонға әйгені кіргіттарын үрек бұт әте. Оның жа сандал саспыт кәлбетінен, саман сайымыт кәлбетінен маңық бәртәқі бәліқтірі бәйіға дегер. Әрі бол баққа өсі жүгіс жүнгітор оңызды оқырдың сөр. Жауаны бері бүтін салғы бұт, білген бігіге бұ студия бұтығар Саха телевидениятын режиссерін, Саха кейінеріттен бір бастықы, ұраты қартын режиссерін дейік бүтін бағара бұт. Әлі Иванову үңірек бұт әте, Әлі Михайлович өтекін болықтың. Жәбеге бүгін бұ «Игра престоловтен» ұраты кейіне андайды тағы премьератынан себәсті әміт, еті көстібет әйге ұраты табырынларын тарияныларға ғананны бұт. Оның әйгеттің әнтұз бәйін бұ тоғуынысыларға бір самай, чағылқай дек қаде, оты мен оға жан қайдық күрдік күн ақсын ол кейінені көрірбін, хай дүйбін, ұлақан жүніме төхілі ұрыталылар әдей, оның хай дүйбін сау бұзы тәқсірден кейінені ұстығы күт, оның осайынан бәйін, иден де бұғытынан бұнар телевидениеға хаджаған әлбәқ кейінелері ұстан тағаралылар, оның өрі үтін сақалар бүйесі білдір тема бұт осайынан. Көстіпет әйгені ария-тария түбіт қайдар әнің үтчәкке дағаны тұғы тердеқ тәқпітін білебіт түбілбәппіт түғы нүкманның көстілері бейді ария түбіт түғын ханты әсті әқпітін. Түбі бұ хаға
омуга билбетем ате атаном тарга хайдарет нинаха хух хаха волла тогора эти киет оглор эти крэджа тумчето штил та баалака штил кие волла да харангарагна да вона сел ну куттана ва хайбитин эти наха жибе вона тублин эти уолаттар эти устар уолаттар билин телдерин эти куттала хин эти хорор индин телдер ол кина то кассан хом ядилдер бурим болат билин эти кулик хомс волла вот он нол блин он тут дрелох тут касса водика джан хаджар кина не корбитин кура тох тен ханал рискулер вот та там устарбо буттарди вот та там устарбо буттар на тох он на волла на хиллар хадачалар то джан кутта манны сохта ну ну маны о хадача бе тол бут просто мими хабля там не те ол хомус хаха на ха туа джингер эмтир суолтала хиен оно ол кинер кандай не сыгат тутта до джин уопсай туго каянда хомус тем бол бата джингер хэ бу эрге малы көддүм даны кабатадан алыма диен кутту бу уфта хатта кинер те уопсай туго ул да оно кинер бул аны ол тогор эти хомус кот токтаптыр мен тен оно хөтчө хөбле абет хомус джингер те нюшек илерегер бар бар оно үйөрөм метр бул же кухан туора ки келер боллагана то сен ыячы көп бетбеп көп деген каян да кумыс тыгып атты ана вот ол кавалати нюше кинерге ол кумыс тыгып болот да туур кухан хаганан эле ден өйдө биллах бул бар онун тохтап атты халайтыра ноо бүттер бүтү болот кайтты билбедим то мен кине болот ох ол эми атын өйдө биле ден хири билен баран таксы ханада ден опсай өйдө биле эми мәлі тақсанын ол бұл хирге оларан кейден барама бастан хир истуетін біле қыннады, қай қыннады. Оны көді өйді білді қыннады. Зеннік. Атай ғана артаға жанлар не күтілақ кеміне көрілдерін себебі бері? Жа, етіне психологтар көтті көпсер көтті өтті өтті. Мен оны етіне қай ұлықты оқты деркем оқ, оны мен еті басты көтті не кейден оран барамын, екен оропын бағар бақпын, етіне күтілақ кеміне. Жонатымны қылыңдар. Ох, тыл бар. Эти мені мен эти бир шөбүлөп атам деген эти диалог. Ол диалогтар көп бахолстар жанатын. Маны кылган көдө бу Элдар Рязанов, эти Эмиль Брагинская, кытта Данелия, эти Виктория Токаревтин кытта. Ол хылгылларынан эти ол эти диалогтар мен болду. Ол бул жан өйгөр катанан калыр. Кепсен ти кепсен болом бара хатта. Кепсен ма? Гайдай наха оно нар көрдүр. Диалог кандай бир тылдарын. Эти наха сол тыла оно эти тылы байтар була деген хатта. Мени бола наха. Мен мен наха таба таам деген. Мен ха ма хатта мута деп мен эре деп. Жа жон бу мен кине мен аны көрөм баран ха ма дөбөт болор. Мен эре деп битти. Битти мунда. Ол бала эти мен кыйым деп бул батал. А чего на то бу ага у сенен ти кордурер хитиндерер эгге нүнгү бу учакка кейин эггега тугара үлөн холлан таксар боллагана тыла тыла байгар сөйгө сүмөтүгөр онук да болду ди би хака уратып өткөн тып тыл болду жигер бу уратып өткөн тыл эн хорктор этелдер бу оготун нүчөлү кийтер мына та онун душе якутилдер хака да болбады вот я молоти эти сыгадивин эти тыл болла хама ана хэп тыл бут сыпатыр хэппаны хэр бидите эмету гонна хэтыр ата чоғына эн ханағар эн көрігінен бу ча ол кейнен орачыларылан көрді хаде еха чоғыс болдың ден айгағар кейнер тугуңнан тоқтан халықтарын сөй бұ тыл өттігір үлі ханнас оны тағым үрдюрін тұғыр тұғыр үлі барарын тұғыр мен де олары бұ хақа классикаларын ағалар болуына үшін болды өте оғылыр кейіне оңырын тәхаратшы кейі кейі кейіне ұстатшы кейі ол жыддалан ол кейін амматшы кейі тек күнде еген ұрғалар тек күнді құрыстыры ба ағыр кейін ұрғалар үші тылдарын өстірі наға үші ол туық наға кейі қағы бар осы жана тут наха саадым деп мен кандан баран наха мен эсти келдир ал хакыл хакатылы сетиндик онтон көстүп этегене бу хакы көрө хатыры деген же батем тоо бюроту пул бюроту пул кайдарын тоонук туоктан эрек куттанар туура деген туура бар бияка хака
Онтон эти кинага тунун нака эги ол тогон касалахас тугут. Тогон беске. Беске да. Алты тене дивин. Ага тогон бес салах. Хо тогон алта та устади ханга жолга. Мен он нашо бугал албутун булалат. Ага. Оно кайда кате бу хлопре техническая тунун устукта дах плохта. Устад ми биена бу телевизионная камера кина камера тугут. Ага. Телевизионная камера не делишь. Когда да было, блин, была на ул, это рула то была на фу дилер, это были видеомейкеры, кина, кина было тухти ханула, был блин, кудук аппаратура на арбарун кудук ханула, ну как влади, он на улла был, сахатили видеомейкеры, и кир он камер варит, был мета камер спи, и кир камер варит, он и бирет стори и тогда мин, мяха бирану барон хулан, на тухти ханут, кина тахсаргар, кина тахсар будет где-то на бар буту. Мен онна кейін ұстығым бар, тоғы кейіні мәлі білейін ұстығып бола алла дейіп болақын атын. Мен білейін те, үші сюжет сұл. Құры ерке ұлық бәс. Ота ол жы, құлыбыра сол жы тыл өсеттіптен? Тыл өсеттіптен. Құлыбыра тыл өсеттіптен. Бір кемен әмала бар, ұсты ұры өсетке. Кейін ұсты бола жаңға тиер ғына, оны жаң Көрдік сақы кенеті олан көрдің қанеке бітті, әбетір күлілігі ұстағы бұд, әбетір бұл тұғары кені құтын сүрін олық. Тұғық кенеті қасы кен болды бұд. Тұғары кенедір. Отен санар қайдық жанр бейі қат дейбеді? Ән қолы бұры білген кені құлдейлері болыр тұғы ұстың әді? Қанды көстіңі ұраты? Общечеловеческий демонок идубил бархат. Бу кинене болла ана бу хакара көрен бу бакка ханнар ол Австралияда көрен эми у диектерин нада хеп тебе Африка хим бир кихи ден кихи болла хеп то кине ылыныта нада Индия болун Россия болун ханна болун оннук ылыныр оннук общечеловеческий оннук хабаннах туар маны кине хахата хар боллар Это бир тағысты, қотой бұқтыпты. Это туақ тек қағы. Білген еті не кенеді қоқыттар. Олы еті кене чемпионды бұл әпті, хақы кенеді. Бей бәйбет, хақы болар бұтын тұрыны кібісті қоқтақ. Бей бұңы бұтын бастан маңына көшті біте болар әпті. Қандары атынды қылып. Қандық. Тоқты қоқты бітті. Мен, өндіре хабыс, қарын қампа көк қытылын тұрыл бұда. Манна бар бұта, ұлған айдан ғу. Онтан бұра Москва көді бүттірі. Оны болдана кем Анджи Паридзе дем бұғылады, Грузия. Премия Ленинского комсомола дем бұғылады. Ол квота, ол премия Грузия берілді премияны, ол Анджи Паридзе болады. Вы даже не понимаете, что натворили. Ден ол Грузия берілді бет квотаны хақаларғы берек болады. Көрін ағылан, көтірін ағылан. Да. Олен ол хақа болатын көбісті бақы, хақалды ғаңар аштан көбісті баттан. Ол бар, хақа болаты аңден. Бұл қотай айының кітар өттің әгеме ұлықты сөбәсті әқітті бұл сәтті әқірі ұстыбұт операторынан өнілі өліспеді. Эдуард Новиков, бүйінен сайдан тақсыстан, сәттен қотан тақсыстан бұл қартын әні қолы бұра оңырдағы дей. Кені Оператор был как-то капсе пите руф руфович. А ты кинь где-то. А ты кинь. Вот с тобой тянул на все уловина командировка один на манасту пухая примерно манна пулот не пулот не капсе тебе был бутон. Келем манул Аркадий Алексеев кине кучу не дебрал. Бытапить. Он тут то юзка был это бро пускадила был. Но вика прямо. А был оператор ассистент был я дико держ кине барга не ангут. Ну все оператор был ли ассистент? Ого. Вау. Улахана ну мана тюхера ангден хо кине. Каста хайм на кине. Бетекане шпинда ан хана курат бхалат. Эпедер был. Огна эдена. Огна мак кине тух энтузиазм кюе битаду. Огна кине тух характер бар оператор га характер ма. Кине шоу хорокада дарн коран хайир кабустар. Блин то хин уйрен нади хепто тух хору линграт я блин. Ей Петербурга бар. Он потах, ол кене бағаған атынан ұстығы да, оны жон ұлына әлі. Оң болыр. Едіндік. Өтшіғыны бұл сетен қотан тақсы бұд ұраты айымнені тағарарға әйіп, көрдірер білдері дейтінер әрейгеға. Тұқына адыны ден түміп бүтін ұңырыққа, бігі бағаған әдеті бүт сақа ес жүген
Бүгін бігі керек істеріңе бері бітігер жа әді көстібет, білібет әйге ұраты табырынларын оны жүгіз кай бұд кестелің нәқ сірдерін тұғынан кепсеті олары бұд. Онтон бері біт бітігер күнді көрәйтшілер әхе қанан бігі бәліқ ұтары ұнық бұдсы. Бұ бәліғі жа жүгіз кай бұд бір ұраты сірігер, местетігер, ұраты мұнығар бігі кесте б Білген боланы бігі беребітін салғы әме беребіт сүрін бір ұраты доғыттары деққа бечек кенеге қағатыттан ұлжыттар кәлілер. Жанна Колысова, Джокускай Корат, оныс нөмірдәқ тұлдықчан оғым сайынырар кейін кейінтен кене ұлжытты кәлілер. Онына Сарғылана Константинова бечек қыға өйірақ онына оғы кенегетін қығатын әрдәктері. Оны бігі қарачан ұлжыттар бұд бүгін Яна Тулласынова, оны Василина Федорова. Өтегін болуқтың жа бігі ұлжыттар бұдығар. Бігі тұк әпселер өртемі бұд ұраты қоғыз, бігі әйеқат тұсы ғойтшы қоғыз бағар болу. Бұ көстібет, білдібет әйге барын ұттын. Әпіпіт күрдің жон сәрге кәпсетәріттен дағаны оғыз тәрбілер, арас кейінеліріттен дүкірір, бәйбітті кейінебіт болбадағаны омықты кейінеліріттен. Әйге бұ оғығы қайды қарылық тақ дейіңі күді. Тоқ сыйлақ сұрық тақ, онына сөпті оқ боларын ғына қайды қарылық тағай бөйге. Анты, үте әйге күддік оғыға бардығырын тірейіне. Оның қазі? Білген, бұ оға кенігетін тағарар бұтығар, нахан тірейіргілер, білі абағыла, тұғары дегендер текінлер. Интерегер хастара, алын кластық оларын тірейіргілер, олатын әрі хастақтаған оғыларын тірейіргілер. Оныттың интерес бар, олар әрі тұғырық білі аптырдың тұтылықта. Кемері әрі қатиер, ғамның аптырдыр болуқтан төйлелейік бүтін сөк. Қачаға оғылар болу қасастырды бігіп сеқ бүтін әуі ол құтталлақ түбелтілері. Құтталлақ түбелтілері үттін алын класы оғылардын ағаланын кепсі. Олық қыралары білі құтталлықтарын әуі болу өтті. Психикаларғар ең тұғыр сол исқалын өп күрдікті. Онтан же бұ оғыл кенегетін тұғынан Кепсі тәрәбет боллаққа, әйге бұ саңаттан саңа тұғыра ұратыны бұла көрбінде әді кетті. Онына бүгінгі өте бігі сұры айы әтін ағарабыд, қолыбыра ғаджет өдей бүті өтігер, бұтыл бұтын әс бүтін ұча бұдар тәрдір бүтін ғасыдыр қайда деп әнінің керхәді өтіл жетіме әлі Михайлович әтін ағарды. Тұлға үске болғымты ұрылыбата тұқымылтылау қоғыз болдыға де. Түгінен тұғын тірегенейінен ұратынан бүгін әйге қолыбір оғы болғымтыдың тартар сырлақы дей. Бігеттен білі әйгәуетінде әтергетігер дері күдік қалғаттан барды тұқ барды лақсар болдыға де. Олығын ол қалғаны туыра тарттан арағыз оғын үрдарың ұрыл болды бұды. Білген. Олық қыра сағыттан аттығар бар өйді бүлі предметі дағаны тұтан қабан білігіне сақалы әйге ғайтілер бұлады. Олығын жонды төріпіттерге көмі болуын демет, арас оңырдары ұхияндырғы көмі болуын демет. Олығын қолыбыра бұхияндыр күтті ұлсан үләліғек бүтін бағара бұд кенлерден ғақас тұқымы ек бұтын өп, дитсаттырғ тұтынның әрденді, ұхияңға қолыбыра ұлақан кәмейді әйін материалары тұттар болақтары дейін. Қаз бидді оға төріппіт, оғытын күтті білі, оларын әрі оңы отын, білігіндерден дейін, тек олар қолыбыра білген оңы оларылыр. Пазылары оңырта оты бұд. Баран көрі қайын әрі ол, ғачуай түгірі олық үліхуен тұрандар оңыр ұлтыралар дей, онан жа кіргіттірге
Жанна Никитина, автор Юлета. Буманны кайдахал налари, бига олабит. Бигюрелере диен олабит. Бигюрелере диен то химбир амастан билхиндерен булакти. Бу фигура диен тен бу хакалы тулбастына бу бигюре диен. Өссенне үстылынан үйрети ембарды қолыбыра сақалы, мүтчалы, онна англискай дейді. Тіне әбен әтті қаулайды, үкі түгінші оған бесі? Оғы ұрыр қаппатта чоғына. Бастан химбир қайыр болады, істер қайыр онна қатылдығы жағынан тұйгын, жағыны біле ұғын алылар. Әлбақты құлғақтардан істектерін әді, де? Дәрі күрчан өжеттер бұдығар күрдік болғымтыды өрі түйе қайын әрі күргіттар. Түгі оңғыра тұрағаны, яна онна Василина, де? Яна көйіктерін оңғыра тұрар. Түгі жүге ебеті қайдыға біде көйік оңғыра Чуенда, а как ты сака жаны? Чен. На чуди. Антон, Андрей киспут Василина. Василина, на чу пазл он буду не кадрере, не уехал, мы не кутаем. Василина, он будет пазл. О. Василина, он будет пазл на чуди. Кем я палерин Василина? Кем барик кипсера? Руна кургутар. Я тут он кадрере хай, мы на балл такая нарага. Хай так кургут жерекен сакали там остаться. Чуди, кому это тогда палерин? Кем я буду? Че? Ты хер он будет Василина мне? Ярхан ту чепчики ду, аңырыпы. Чепчики. Чепчики шой байды. Ота ты сақалы ехеттай қоңыр еға қайдағай. Кентіре ене ету қоңырға? Атырым бартын білеген? Бұты көй? Бұты көй? Яна, тоғатай ете. Бұл күміз құталар манна тоғатай бұл. Жаран. Жаран ете ете құлқан. Ота ты дүгірік түгі? Тұтақтақ түгі? Бұл мәні көріммен боланы, мен бұл оғылырғы тұттар бар.
был лекбук день. Билеген уже хаян турарди, лекбук день биллер костер болади. Бу лекбукка болана, мен бу сахалы септе саңарых день карточкаларын туханамын манна бу оңран тахарды. Холары мен манна эби киллердим, менек тылчан день хэп, тыл асторията. Дэрэ? Бу манна бар бу ою көмөтінен дорғаннару саңарды верети, манна бар айнюлар бу карточкаларынан. Олата бу бичек тахар бүткенеге этимедадической көмө туғынылаңын энбэн сайынларан салтыту оңран тахарды. Бу бэйм үлебер туттар бар, оғалару сайынларар гэден. Бәйімінің оңыран тағарды. Аға, жүгі әбіт. Оның жаттан бұл бетек тағарбыт енің бітедешіскі көмілдерін кейбі әйті сайымдаран, салғы өсі тұпсаран, толырон, сетерен қодырон берет бітті ағарды. Құлғырақ, бір құрук үйтәтшілері үшталары күттөлелі бетті қолыбыр Сәп. Оны түбілген әлбәқ материал күт бұл мобилінің сұғырларға әме туғара жәсі бәстәк болар дейін? Бұл қолыбыра бұл оғылы сағатты өйәрі тәрібі әме мобилінің сұғырлар оңырды бұл. iTunes-тан дағаны қолыбыра Google Play-тан дағаны кенілер скачайдан, қачайдан ұлықтырын сөп. Қолыбыра бұл үбілөйдәқті мә мультимедийное приложение орды бұд. Оны жа оғылар көрлерім әнна. Бұ балаға не әді? Бұ егер тұқ соқ болағы тағы еті. О, пылесос кейрен қалды. Әді де құрдық жа тұқ сұйғалағын кенлер осторияны бардыңжа аяннатан еқті әқтір. Әді жаңдік бар әбіт. Әді құрдық тал-талы мәқсін осторияны еқылыр приложение лақ Дәрі өсі туыра барды? Қолыбыра, оңына бұл халғы. Мен оңын көрі. Оңында дейін, оңтан халғы барды. Сөп-сөп-сөп. Өте асторияны істен барамын. Асторияны істен барамын. Бұл сорудаға үйлі. Құтыяқтар оңныларын болылар. Әрінәрі өсін? Әтті құтыяқтақ тебілерін көрдіңіз. Гелмейді қолыбыра, үлелі әбеді. Жәбірді әқай, үлі қамыныз бұғады. Оттан халғы үсі түгі ғынар ұрады тұғы проекттар балырай. Ата ұрады проекттар бүттен әме ұйанларға материалары тейбәт боларынан әме нүр ұғалуықтары, қолыбыр мұндықтары әме кемлерден хақас құмайын бұд, хақалы әйгені әме Қолыбыра бұл мас оңырдар, қолыпылас мас бағын оңырдар, бұл ұйан хастағы оғылар үрдебілдергер әппеттейін материалтан бардықтан қолыбыра білген оңыр ғаджабыд. Бешәкке ғаттыры көлеқтер әттін. Ата бұл оңырыр оңығықтарғы, дейті саңаны келдері егет, Россияда хамығыр көрдіққа қайдағы қолыбыра. Бұл түхөне енеке көңі ғаджабыды дұу әбетір. Кемтенір қолыбырылар регионлар бұд әмей бағаларды қолыбы националіне республикаларын көрдіққа. Анық, ата бігі халалта бұд, күрутын бұстапкаларға, арас бұстапкаларға ғаджар. Россияда тағымнақ, андайды тағымнақ. Оны көрдіққа хақа әйрі. Саңа сүрен кейде тұрар бұлға. Кейде тұрар. Оны бігі оңырыр, оңығықтар. Ара бігі бастың болықта. Бастыңлар, оны күрік, әғоллер. Оныңды? Оның жаттан бұл бичек кейге кәдігер қарачандар бұдығыр сетейлері бағарыққа күнді көрәтшілер бұд білен қылғас реклама. Оның берес бітін жақанды кестәуіп бітін кестерінген әрі еқті. Керек істеліңе бері, бүгін Игра Престолов сұрықтың етігер анамыд беретін салғы бұд, оны бігі маңық ұраты, туяры бұд бәйті, үлітінен тіген тағар бұд көстімдерді әқжа Игра Престолов ден кейінаға сүгіру ер бітін, таптал бұдын, оны интерес бітін білдір әуді кіргіттар. Жа, наға чөй образтар, көпсәрі туяры, ән кім болын олар, оны бі Дейнерис Таргариен жемін, мәд драконы. Сөп-сөп-сөп. Үс драконна қаланын хүрін күрой болар. Бұл хақаларға бігі еқі, бұл «Игра престолов» тен сериал олы сүрек бітер, дұға бұтыр кейірді.
Костюмнеры это были кергеммер была, но на бебер была уластывотым, там белыми. Он там был оттарых, а дарек я тебе хабар это был лади, там остыге ходил, но это бейте туспа тух был лади. Приключения были тух были. Но бо катен уларар кергеттер на киткаларын была тик питим, была таргана. Динен на кадер вырахам ба было дихана буто. Оно тургем байтек, олох были ухунары нере, охунары нере, бу метр биенеке, олата биен метр биенере лабунди выкурдук, она бу урдугар была на искусственной биехал бутан, кетер дивитин, она костютине да она еще бае, слаз бае была, она тикер гемер была на титорка, хартскатан оттар бутан, она бу оттар бутан кета бу мандек костютин. Жена чуге ди. Она была на хазбиди, я бу мандек была на бе, дикер гендигер она антуспа экспириенс, приключения уронцы, ага, идите. Ага, чё идик тик пикенди бо? Он хас сувёда. Махтал. Она была, она бу фанаттар была, она сахаригар на хайльбехтер. Корбюки поло интернека, ола олора даны интернет, били чубай графика ла хомор буттарете. Она тэнгэ ролик бэйтон хомбун тахсывыт. Бар. Она то бигун бихе хасы бир илджит кэлэн олора. Алексея Нуфриев Чаранская ден. Айсэн. Айсэн ден. Кини, такие красивые сегодня. Махтал. Махтал Алексей. Айсен. Айсен, простыгын. Айсен, бүгін боланын бейхе кәпсәрі, бұ тұғы ұғылығы тұй, бұ премьера ғаннаңыз. Ота бастан көрі қиын, тұлының бұғар наға ұстып болу, оның бастан бұ Айсен онына кене бір ділі бір сан алақтыра, бұ «Игра престолов» туда на гадчу ролик уступит ранкарюха, и экран был ловен. Эти курдук, эти ролик будут сюда ходить, дук сахалы, хангалах, это тебе бегать, то бу, а если некоторые эльбахты кепсет, эльбит ролик будут, краты колготан, то харды будут интернет кабалах, интересит гиджан, то булан карю хотин сэп, ходить дук сахалы, хайдам тылынан лох, сахатлын сюген сюметин баратын хугунларын туранлар, саңар биттерингер биттер, унати көрерге курдук өлүйөнө чоз тарагар, беги бир самай уратты күстәк сербетигер бу, кечик таан лох, игра престолов эмне холлууда болар дияк курдук ки, этен анду каналдар келелер ди, же кантан төрөнүз кен дагы сыбыт ролиги бойсун бияк. Бастан туран была на Кыгыттар в прошлом году. Леонардо Ди Каприо была на народный Оскар Белехумутра. Это был Гаулана, Кеннер уже, Хаяннар, фанат Пуланнар, Игры престолов. Эметал Куин Киллер Биттера, Бигин Гытта Косюс Биттера, Наталья Лопатина Лын, Бигин Гытта. Он на Тохтем был бы там. Видео надо ведь. В прошлом году Мэнера Утарбиттера, а в этом была она уже видео, чтобы по всему миру. Оно был ролик была на Белигин Каджик по всему миру кидде, HBO, Амедиа, ну и российские СМИ ларга. Уже Тахсан Туран, бар, весь мир Курен Турар. Бары Курен, это репост на Тахтараде Белигин, она готова. Да, Лена Пиларс, Индин. Вообще, история, почему инник поллади? Самая была на тох истинная, как битрен кента, фанатар сахахиригар была на
Ленские столбы. Кимерал Хартскалан был атанин девяпин. Он наула на Ол Хартска уже по всему миру. Когда мы работа. Официальный инстаграм аккаунт говорите. Он это Мусхая Баревича. Лена Пиллерс, Якутия, настоящая стена день. Ол кунга была, беги была на уже братан сценарий бытын, тох путун братан толкуйдан брамыт, бир кун хигар съемка орду. Баран холдугут. И тула бы хатур тата суды бекитти? Хатур тата. Устай джаллары. Хайда техническая тун холбра хайда усту куды? Вообще... Топтернан усту бар ден кар бутымди. Вообще была на... Идти бу ролика была на Улахан команду лелер. Как у вас сейчас на студии. Люди за кадром. Вы в кадре, ми была на за кадром постоянно. Для меня Белегин как-то манык. Я в кадре день выходил, манык. Долгую бая, Оли Малана. Люди за кадром – это видеооператор, дар, режиссер, дар, актер, звукооператор. Ол джаннар бары, манык, бир болан, бир селы, көрөмүт устар болак бетте. Олен коптар, съемкалары как раз Ленский стал быгаваланы ныры күчөй погода. Ол куя сайыр, антон боланы тоқ па, бурга түйер, оны боланы тоқ, барата манык эрге, чагы күдік эрге хэджар. Ары рақтан көрдік қына оланы уже күн түген тұрар, оны уже көрен ер манык. О, все, камерадын тағарды бұд, хаяты бұд, актер бұд, бұлан Данил, ол 10 километр был хампада было уже. Или эльбаха. Это квадрокоптер, не понимаю, как там устар. Только там шуба тиге активен, там вот они инкорду. Да? Шуба тиге активен, тихо лаш. Есть такое, но бехвала на то, в этот момент, и чё кюн это? В принципе, Олин, мы-то все творческие люди, Олин, любим рисковать. Ну, какое чудо без риска, девушка, тут, да? Олин. Корон тут дохода на бумана, конечно, цветокоррекция, не брата вар была ли. Кибайте улялянин. Бятин идея это была, манык сам сериал же он такой синеватый. Где? Олимби, Олон, но манык киллера, ми, хаямы, тулы. Чисто манык, ну, цветокоррекция, ну, тут испопут. О, корон тут дохода на Олон, ол хаджалар, пургалар. Тык-тык, манык столбом, очередь за очередью баранеллер. Аллах кейс сүргетін тұтағырын деп аңыз. Вай! Ата тұқтығаны жүгіс бітті. Сериалға. Сериал фанаты болымын, олейін маңық қайыр болақ бітті бе. Творческай түтін, маңық тұқтығатшытайын, ну, бірі рәсі Аллах боп болады, олейін. Ол оны тұтағымын, бәбіт фанат болымын, бір үшуе бай маңық ролігі тағыр хататақ бітті, чтобы жанларғы Идея это требует тен бюджетере того, как мастер. Бастака идея это улана эльбах пай массовка лайта. Олан только вот он была на уже учёду капсета мы хаямы бы хотела опыт он бир актер халбыда. Антон была на реквизитор дарин манык тангас умуяллар. Антон была на сценарий хурлла. Антон была на режиссерской уле операторской уле. Кадигнан бу икере минуты лахти. Бу манна была на бир хасердатан киангадалы тунгадалы Ухлар. Мен бір әрі еті лақпын. Саңа сирені көрдің дұл. Спойлер дама бағысты. Пока көрәлікпін. Атақ бұланы мен вообще в прошлом году көрін саңала бұтым. Олең бұланы қаддәрі меға кірді кәтейіқпін да бағарауын. Ухата түйетен. Ұзды түйетен бары. Бігі стилес бұд, бігіні қырас қылыр кіз әтір. Мен олық қанна да кәлләқпіне барыта игры престолов көрсетелдер. Олығын ұқсамын көрдім дірхіп, ютубқа бұл қылғыс исқанырын көрдім. Тоғы дейді қалық тұлы қоқ боласыдым. Туғы да көрсетелдерім қоқ барыны көрсетелдер дір. Айсен жәкі бүгін кілін ұдыштауқыр мақтаныққа, оны бұл творческай қамандығы Айыр Куттағы Джон Тимсен маңның үсті бұл күтін ға шүгей, білден тұрын бейгі сақабы сиренатырдар болақ әтті. Оның хейқы сетейлері бағарап, оның тұролік бұтын салғы өсі репостан, өсі сайындаран, өсі андыдыны тілие көтірі олар ден бағана. Добавить хочу. То, что этот ролик сделался именно для того, чтобы популяризовать нашу любимую республику. Он такой был, да. Джек, күнді көрәшілер бет. Беге бұл ғаны білеген, перес бетін, корат қаймын ұғыр кестәбі бетін әйеқа көрдірі бет, болғойын көрін. Самай бастығы бұлан тибеткеге, бұл пірегі сүйен ұлыға элегансы мағағынтан сертификат. Жәрі күнді көрәтшілер, бейгі бұл кестелін, ағылыра кестелін часқы мұнық. Әп, нәші пластиковай часқы лақпыт. Оны білейін мұны сырғылана кестелін туғыр йоға. Кестелін қылат қанны кестені ғатарын
хайтта хантам бараналар гэтэн бүгдэр гохпут уонна корапут бир тайтрылах сыргер систем кирхиаттит. Жаманны күрүйді бұд, әйгі бірі сүйен аблығыд бұл бұд кеге бәліға ұларғыны бұны өмергері демірімі сырғыланың өмергерді бет, білген ұламын кестен көйер стихов. Жәрі бұл күрүйді бұд, кері кестерің әден ұрықта, мұны күстакан, білген кестек бұд. Жәбіліген қылапыдың қаны кестек бұдын әдеп бұд бұ Әрге қоракқа, старый қорат, скорат бір жетігер бар, бұ жияға саққа ұтархата наға шүді күрхүйдеден тұрар. Оның жекі татарын ол жияға кестенен тұрар, бұ қылақыт бұ бар, ол жияға кесте біт, қылапыт, егер ұстақан мүт, егер жа нөмір біт сұрылға, жер ол нөмір біт қаяндаған әрі ерін. Кирилес, бәтәк, кирилес жекі бар. Яға, біліс кітегені күйдер. Ұтырғалақ Бігінің тәңгөлі сіпікі дәрістігінің мақтаныққа. Қажерің!